Fi wedi bod fisi a sa'i di gael fideo wedi gweithio. Fi wedi bod yn gweithio arno pethau a fi wedi bod yn gweithio arno fideos, ond Sim amser I gael. Not enough time in the day. So, fi wedi bod yn torri palet ar led a roi'r gwellt yn o'r trailer. Sa'n yn gwybod os bod chi'n gweld I mi hwnna. So, palet ar led. So, cic yn dyn I rast. Believe me, fi wedi bod yn neud stwff. Be sy'n gweithio box ma, sa'n mwyn os bod chi'n gweld na. Fi wedi bod yn gweithio box ma. Job i'n heavy wedd hwnna, ond be sy'n gwahanu palets fwy. So hwnna box i'r cweil. Gweithio rwle bach yn nesaf neu nhw byw. Na ble ma nhw reit nawr. Beth hwnna mas I greenhouse da fi eventually. Cadw nhw bach yn twymach a cadw nhw tu fas, just yn tŷ ma nhw ar hyn o bryd. Sa'n gwybod nawr. Beth arall sydd da fi dangos I chi. Fi wedi bod yn neud bach o quad tan. Staco nhw lan wenw, ond o'r trailer da fi am spel, ond ma nhw ar palet da fi nawr. Gormod o ams. Dwi'n hwnna'n set I mynd yn lib nawr. Gormod o ams fel wedes I. A beth arall be fi'n lico dangos I chi. Ma fideo wythnos nesa os da rownd I wythnos nesa, neu fe? Yw, mae'r rear end loader da fi. Prynes I hwn yn weddol diweddar. Eisiau glapsan I nôl so bod y ram mewn yn... Anyway. Fi sy'n roed sgwp I nôl ti gili a just gael I arno. Mae dawti connector arni so mae'n ffito'r fforgi. Ond mae'n bit past it, mae wedi hollti. Ond mae wedi yn gweithio yn o reit. Trwbl yw bod y fforgi ddim yn preiman yn reit, neu mae rhywbeth yn wrong tu fewn iddi, sy'n moyn codi'n reit pob tro. Ond mae'r machine ma mae'n gweithio. Mae bach yn annoying I tynnu bant a rhoi mlaen. Falle fe gweithio rhyw stand amdano'r gweilod yn neis neu rhywbeth. Mae rhyw math o loc I cadw fe lan, ond trwbl yw, allai ddim cadw fe mlaen wrth I fi to o trailer. So mae hwnna'n tynnu lot o'r reswmau be fi'n wrso fe mas. Front loader sy'n wisio arna I, ond ges I offran hwn. So fi wedi prynu fe, fi wedi ffixo fe lan a fi'n siŵr deithau mewn yn handi. So na fideo wythnos nesa. Na'r mochi na I sarni. Fi'n torri'r hedi ni'n neud stwff man. Mae wedi dyla unan yn dod drws, so mae dylodd I clisti yn y drws. A so mae wedi tynnu bach o cren off hwnna, bach yn gweidlid, ond so mae'n poeni rhyw lot ydy fe. Bach arno twet. Dyma'r cweil yn doi bocs newi nhw. Fel wedes I, mae pethau ar gwaith da fi, pethau be fi'n lico dangos. So, I fi'n gobeithio ond o'r wythnos nesaf fydd fideo rear end loader yna wedi wneud da fi. A wedyn, wrth gwrs mae'r holl bethau arall yna bod fi sydd ar y gweith a bod fi wedi ffeili wneud. Mae bethau yn dechrau dynnu trwyddo, ond na ni. Diolch yn fawr am watcho a fi'n gobeithio tiwnwch chi mewn wythnos nesaf pryd mae rhywbeth o werth man da fi.